Кюеу кёргюзтген адет. Кюеу кёргюзтген заманда не зат этерге керекди, аны джорукълары. Бал аякъны ким алады? Аны магъанасы, кимни аты бла этиледи бал аякъ? Кюеу кёргюзтген ол ёмюрден да келген ариу ашхы адетибизди. Къыз кесини юйюнден кетип, башха юйге юй болайым дегенча, ол джаш да къызны юйюне бала болады. Ол аны магъанасыды, къызны джаны да бизге къошулгъан джанны таныйыкъ, билейик деп, аны бла кюеу чакъырадыла. Кюеу чакъыргъан заманда биргесине кимле болгъандыла? Ана джанындан ана къарнашы, кесини бек сюйген тенглеринден эки тенги, юч тенги, ата джанындан да эки адам, юч адам. Алгъын заманда 8-10 адамдан кёп болмагъанды. Андан кёп болса, айыпха санагъандыла. Кюеулеп чакъырадыла. Кюеулеп келген сагъатда арбазда той бара тура эсе, ол тойну юсю бла кетип къалмагъандыла джашла. Той тамада алларына келип, джашла бирер къат тепсеп, сора къонакъланы юйге джыйгъандыла. Джашла ол кюеуню биргесине келгенде, бары да биринчи кюн ол юйге къонакъ болуп келедиле. Юйге джыядыла, биринчи хантны бергенден сора кюеуню уллу юйге танытыргъа чыгъарадыла. Кюеуню биргесине ким барыргъа тыйыншлыды? Талай джаш да тизилип баргъан адет болмагъанды. Тыйыншлысы андан келген тамада, ана къарнашмыды, ата къарнашмыды, кесини джылына кёре, бек уллу джылы болгъан болмагъанды. Эки тенги, сора шапалыкъ этген джаш. Шапалыкъ этген джаш уллу юйге чыгъаргъан сагъатда эм алларында шапалыкъ этген джаш баргъанды. Андан сора кюеу нёгерледен тамада, андан сора тенги, тенгинден сора эки нёгер джаш. Ала барадыла да, биринчи тамада къол тутуп башлайды къартланы, ызындан тенги, андан сора кюеу къол тутуп барады. Къол тутуп, къартланы да, олтургъанланы алайда къол тутуп сюелгенлеринден сора бал аякъны бла алгъыш этеди. Ма былайда бек уллу джангылыч болады, къайсы этерикди бал аякъны, алгъыш ким этеди биринчи деп, аллай соруула боладыла. Бал аякъ бла джашны джанындан тамада, джаш бла, кюеу бла турадыла, къызны джанындан тамада бал аякъланы къолуна алып алгъыш этеди. Бал аякъны да магъанасы олду. Бал аякъ ананы аты бла бериледи. Къызны анасыны аты бла бериледи. Бал аякъ, боза аякъ, алгъыш аякъ. Юч аты барды. Сора къызны джанындан тамада алгъыш этип бошагъандан сора кюеу чыгъады да, бал аякъны къолуна алады да, кесини биргесине келген тамадагъа берген этеди. Сора ол тамада да алгъыш этеди да, кеси бир сабийчикни алайда келтирелле, бир-эки сабий болса да, сабийге уртлатадыла да, кеси уртлайды. Кеси уртлагъандан сора джашлагъа узатады да, джашла да бирер уртлам этип, шапагъа бередиле. Аны магъанасы бек уллуду. Сабийге ичиргенлери, сабийлери кёп болсун, юресин дейдиле, балча, джауча джашасын деп магъанасы олду. А кюеу нек чыгъып алады къызны джанындан тамададан? Кюеу болгъанын танытыр ючюн. Бусагъатда джаш адамла кёп сорадыла, тамададан бал аякъны алгъандан сора, ол алгъан джангы кюеу кесинг ич деп, кесине уртлатхан этедиле. Аллай адет болмагъанды. Ол айыпды. Аны алай айтып уялтыргъа керек тюлдю. Хали билгенле этмейдиле алай. Баллаякъны берип бошагъандан сора алайда туз-дамдан бирер ауузланадыла. Чурумла да бардыла алайда. Киеуню кирип келген сагъатында башындан бёркюн алгъан адет да барды. Къызла аладыла бёркню деп алай сёлешедиле. Къызла джашны башына узалып бёрк алгъан адет болмагъанды. Келин адам алгъанды. Сора бёркню алмагъанлай да, бёрк алгъан адет деселе, аны чурумун этгендиле. Чуруму да ачхасын салгъалла. Сора киеу уллу юйге келген сагъатында бир келин адамны къарт аммача кийиндирип, аны олтуртхандыла, гулош таякъ да берип, ол гулош таякъ бла киеуню аягъындан къагъып, алайда оюн, харх-чам болгъанды. Аны бла алгъыш этип бошасала, киеуню барыгъыз деп бошлайдыла, тамада киеуню бла кетеди къонакъ юйлерине, бир ашагъан тепсилерине. Сора бир киеу адам да андан келген саугъаланы берирге борчлуду. Келген саугъаланы къартла алайда олтуруп чачылгъынчыларына киргизтеди да береди. Киеуню юйюне ачхасы болады, киеуню тенглерини ачхасы болады, биргесине ана къарнашны, ата къарнашны тенглеринден асламыракъ болады ачха. Киеу конфет деп, конфетле да чачадыла алайда. Андан сора да киеуню къол гырджыны деп, бёрек, хычын, гырджын салыннган адет болмагъанды. Корзина бла, бусагъатда корзинала бла омакъла этип саладыла, ол сагъатда бир ящик печенье, бир ящик конфет, бир ящик пряник, къайдам, дагъыда да суу къошхандыла. Ма ол адетле бла киеу келеди, тойгъа чыгъадыла, андан сора абезекге барадыла. Ол абезекге баргъан къызлары бла бирер къат тепсейдиле. Кёп тепсеп тургъан айып болгъанды. Бирер къат тепсегенден сора ызларына киредиле. Кёп мычымай эт бериледи. Аллай айтыу да барды. Эт берилсе, кет деген болады деп алай да айтылады. Ол этге къурманлыкъгъа, къурманлыкъ бериледи. Къурманлыкъгъа алгъыш этедиле. Къурманлыкъгъа алгъыш этгенлеринден сора къонакъла чыгъадыла. Кеслерин къалай тутаргъа керекдиле келген киеу джёнгерле? Биз кертда да киеулеп келгенбиз, киеу джёнгерлебиз деп, кеслерин эркин тутаргъа болмагъанды. Айып болгъанды. Ашарыкъ даулагъан, керексиз сёлешген, чам этгенле, накъырда этгенле, ойнагъанла, кюлгенле, кеслерин эркин джюрютюрге айып болгъанды. Ол кюн ол алагъа къонакъдыла. Ма ол келгенле къызны джанына къонакъ болуп келедиле. Къонакъ къойдан джууаш дейдиле. Ма алай кеслерин ариу, джууаш тутуп барадыла. Баргъандан сора да юйге тамаданы борчу неди? Тамада ол къызны адамларына айтхан этеди. Бардыкъ, джумушугъузну этдик, сыйладыла, аламат ашхы деп, аланы къууандырырча хапар айтады. Тилек тилейле, алгъыш этедиле, аны бла чачыладыла. Сора экинчи кюн киеу олтура келеди. Олтура келсе, киеу томурау неди деп соргъанла кёпдюле. Киеу томурау, андан сора да не чурумла болгъандыла деп сорадыла. Тюз айталла, сау болугъуз билирге излегенигизге. Къызлары болгъан юйле дюккюч, былай бутакълы дюккючлени асырагъан этгендиле. Киеу чакъырсакъ деп, иги муратда, иги умутда асырагъандыла. Экинчи кюн олтура келсе, джаш къолуна къуру келмейин, конфети бла келгенди, эки нёгери бла, андан кёп бла келсе, айып болгъанды. Сора бир кере шуур берилгенден сора киеу ол кюн кеси шапалыкъ этген, ол уже юйлю адам болады. А къызны джанындан да бир адам, эки адам олтургъанды ала бла. Ол алайда алагъа шапалыкъ этеди. Сора къыз, джаш, къарт бары да арбазгъа чыгъарыб, «Кюеу томурауну джартырайыкъ кюеуге», — деб, кюеу томурауну ортагъа салгъандыла. Кюеу томурауну джаргъанны магъанасы неди? Джаш къалайды, ишге къолу джарашамыды? Мал кесе билемиди? Андан сора маллагъа да ийиб, мал кесдиргенди. «Тут да ма бир къойну кес», — деб, мал да кесдиргендиле. Сора кюеу томурауну джаш, джара билген, ишге уста болгъан джаш къыйырындан томурауну джарыб баргъанды. Къыйырындан джарыб барса, джомурчха-джомурчха къобуб барады томурау. А джара билмегени томурауну ортасындан уруб турса, балта ызына чартлаб турады. Сора алай айтыу да барды, бир кюеу джара билмегенди да томурауну, ортасындан уруб турса, къайын анасы ётюб бара, аны эслегенди да, къалай билдирирге билмегенди, уялгъанды. Андан, неме, тауукъгъа юч ингичгенгден джарыллыкъ дегенди. Ол алай айтханда, кюеу ангылаб, томурауну ингичгесинден джарыб башлагъанды, къыйырындан. Ол заманда эки къыйырындан джомурчха къобара барса, эки болурча бир къобаргъанды, томурауну эки этгенди. Сора маллагъа ийгендиле. Маллагъа ийселе, къозусу боллукънуму тутарыкъды, арыкънымы тутарыкъды, кесер къойну тута билликмиди деб, аны да къойну сыртындан билиннген этгенди да, семизлиги, арыкълыгъы, анга кёре этгендиле. Сора джаш чамы накъырдасы болгъан джаш болса, ол къойну туталмаса да, арыкъ къойну тутса, «Хата джокъду, ма сары джауда къууурурсуз», — деб, аллай чам этиб башын алгъанды. Кесиб аны, къалай кесе билгенин кёргендиле, юлюшле этгенине къарагъандыла, къолу джарашса, къууаннгандыла къайын джаны да, тийреси, хоншусу да, джумушу къайсыбызгъа да джарарыкъды деб. Андан юйге джыйыладыла, ол кюн къонакъ болмайдыла, кёб да турмагъанлай, аланы да къолларына, ол столгъа салгъан тепсиден да юлюш этиб, къолларына да юлюш салыб, ашыргъандыла. Къызны джаны кюеу биринчи келген кюнюнде кюеуню къолуна да уллу юлюш салгъанды, къурманлыкъдан да бутун да, терисин да, кесген малларыны бутун, терисин да салгъанды. Кюеу келген сагъатда биринчи шуур да къайын ананы аты бла берилгенди. Сора ол биринчи шуурну кюеу ашамаса, къайын ананы сыйламагъаннга, сора аны къызы бла къалай джашарыкъды, къайын ананы аты бла берилген шуурну ашамайды деб, аллай айтыу да барды. Къайын ананы аты бла берилген шуургъа кесине былай шибижисин кёб этиб, тузун кёб этиб, ма аллай оюн да этгендиле. Сора чамы накъырдасы болгъан джаш аны уртлаб кёрюб, чам этиб, ызына чам бла, накъырда бла да къайтаргъанды. Дагъыда керти болгъан затдан айтадыла, учкуланчы джаш кюеулеб баргъанды да, анга умур бугъан гырджын бла айранны бергендиле. Ма муну къалай ичине чанчарыкъды, айранны ичине умур этерикмиди, столгъа умур тюшюрлюкмюдю деб. Сора ичине да чий этни атхандыла. Энди чамы накъырдасы болмагъан, къайдам, бек уялчакъ джашла ашаб да къойгъан болурла. А бу джаш а ол табакъны ичине тутханды да гырджынны, умурну столгъа этмейин, аякъны ичине чанчханды гырджынны. Сора этни бери алгъанды да, чий болгъанын кёргенлейине, къайын анасыны атын айтханды да: «Фатиматха бир беригиз муну, неме, кюеую от этмегени себебли чий къалгъанды. Мен отун джарыб берирме», — деб, аллай чам накъырда этиб, табакъны ызына узатханды. Анга да къууаннгандыла, чамы накъырдасы болгъан джаш деб. Ма аллай адетлерибиз бардыла. Аллах къуру да къууанчладан айырмасын миллетибизни да, дунияны да.